mae'r parciau cenedlaethol ymhlith y llefydd mwyaf arbennig ar wyneb y ddaear. Maen nhw'n brydferth yn dirweddau prin a bregus y mae angen eu gwarchod. Ond yn wahanol i rai mewn rhai rhannau o'r byd, mae'n parciau cenedlaethol ni'n dirweddau lle mae pobl yn byw ac yn gweithio yn ddyn nhw. Nid ardaloedd o wylltineb heb eu gyffwrdd mewn llefydd prin neu poblogaeth yw rhain, ond tirweddau eithriadol sydd wedi ffurfio gan weithgarwch pobl dros lawer o ganrifoedd. Dyma lecynnau i bobl anadlu yn ddyn nhw, lle medrwn ailgydio yn ein perthynas â natur a gyda'n gwreiddiau. Croes cyfuniad o dân, ia a dŵr dros filynau lawer o flynyddoedd, amrywiaeth anarferol o olygfeydd mewn ardal fechan o Ogledd Sir Benfro. Croes yr adnoddau naturiol hyn gyfleoedd i bobl fyw a gweithio yma dros nifer o ganrifoedd, a dyna greoedd y clytwaith o dirwedd a welwn heddi. Gwelir cipolwg o genedlaethau a fi ym mhob man o'n hamgylch. Chwaraeoedd am y thyddiaeth ran bwysig mewn ffurfio'r dirwedd ers yr oesoedd cynnar. Dechreuoedd pobl ffermio yma 6,000 o flynyddoedd yn ôl, a dros gyfnod o ganoedd o flynyddoedd, clirioedd y tir i dyfu cnydau a chodi cartrefi. Deil adleisiau cenedlaethau'r gorffennol i gynnu wair y dirwedd dawel. Fe'r gornel honno Gymru mor heddychlon bob amser. Ers yr oes haearn pan ffurfiodd y Celtiaid fringeirau ar ben y bryniau i amddiffyn eu hunain. Nes y brwydrau rhwng y tywysogion Cymreig a'r mewnfudwyr Normanaidd, fe weloedd yr ardal gyfnodau cythryblus. Yn y fan hon yn rhef draeth, fe sefydloedd y Normaniaid bencadlus gan greu tref newydd a chodi castell cerig mewn man awdurdodol. Gwelir patrwm y lleiniau a roddoed i'r preswylwyr cynnar o hyd ar ffurf y gerddi a'r strydoedd presennol. Wrth i'r boblogaeth gynyddu, felly hefyd masnach a diwydiant. Gwelir tystiolaeth o ddiwydiannau'r gorffennol ar hyd yr ardal. O ganlyniad i gysylltiad pobl a'r dirwedd, fe gafwyd gwaddol cyfoethog o lun gwerin o dafodiaeth a thraddodiadau. Dyma rw lad hyd a Lledrith, nodi'r Gogledd Sir Benfro yn y Mabinogion, y casgliad rhyfeddol o chwedlau o'r oesoedd canol. Mae un o'r rhain yn sôn am brenin Arthur yn hela'r baedd gwyllt cynddeiriog, y twrch troeth. Y twrch troeth. Yn ôl yr hanes, cafodd y baedd gwyllt ei erlyd gan ŵyr y brenin Arthur ar draws Iwerddon.
ar draws y môr, ac ar draws mynydd y Preseli. Dyma lle bu ysgarmes weidlid. Lladdwyd nifer o ddynion Arthur. Clwyfwyd y twrch trwyth. Dihangodd gyda'r fintau ar ei ôl ar draws y de. Cofir am Arthur o hyd ar y bryniau trwy fangreoedd penodol a enwyd yn bedd Arthur, a chofir am ei farchogion trwy'r fan a elwyr yn gerig marchogion. I lawer perthyn nodweddion ysbrydol i'r dirwedd llawn hyd a Lledrith a gellir ei deimlo ymhlith yr holl henebion. Nid rhyfedd fod Waldo Williams yn cyfeirio at hyn dro ar ôl tro yn ei farddoniaeth. Carn Ingli y mynydd uwch ben tref draeth yw'r man y dywedir y byddai Sant Brynach yn cyfathrebu ag yngylion. Mae chwedl arall yn sôn am dref a foddwyd gan lifogydd y mae Ceredigion. Mae yna chwedl lleol am y bobl oedd yn byw yn y tiroedd sydd bellach o dan y dŵr. Chwedl cantre'r gweilod. Cafa'r tir ei amddiffyn gan forglawdd enfawr, ac ar pen llanw oedd angen cair gatiau i atal y môr rhag boddi'r dref. Un dydd, naeth y dyn a oedd yn gyfrifol am gair gatiau esgyluso ei ddyletswydd. Fel canlyniad, llifodd y môr dros y tir a boddi cantre'r gweilod, unwaith ac am byth. Ar nosweithiau tawel, fe honir fod hi'n bosib clywed clychau eglwys cantre'r gweilod yn canu'n ddistaw dros bai Ceredigion. Gwelir o hyd gweddillion y fforestydd a foddwyd gan y llifogydd ag achoswyd wrth i'r lefel y môr godi wedi roes ia. Mae'r dirwedd heddiw'n dapestri cyfoethog wedi'i wei gan ganrifoedd o ymwneud rhwng dyn a natur. Ond araf fi'r newid, tan nawr. Mae gan weithgarwch dynol y gallu i effeithio ar ei dirwedd mewn modd nas gwelwyd cynt, a mae hyn wedi gwneud i ni symud ymlaen yn gyflym. Does dim amheuaeth y bydd yna newidiadau yn y dyfodol yn gwmws fel y bu yn y gorffennol. Yr hyn sy'n bwysig yw ein bod yn addasu'n gyflym a chydweithio gyda threfn natur i sicrhau na chaiff nodweddion arbennig yr ardal hon ei colli. Gall y modd y byddwn yn rheoli'r dirwedd hon wneud gwahaniaeth go iawn i'r hyn fydd yn digwydd yn y dyfodol. Dyma un o'r mannau mwyaf arbennig ar wyneb y ddaear. Gadewch i ni ofalu amdano.